Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi ma'asya'allah la yasuful khair illallah. Bismillahi ma'asya'allah la yasuful su'a illallah. Bismillahi ma'asya'allah wa ma'akana bini'matin faminallah. Bismillahi ma'asya'allah la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la syari'ata ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna istinabah. Allahumma iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma ihfadna wa a'simna min ad-dunubi kaba'iriha wa saghairiha la siyama syirku bika wa aququl walidain wal kadhibu wal kibru wal ujbu wal khiyanatu wa khuluful wa'di wa adamul wafa'i bil ahdi wal ghaibatu wan namimatu wa zulmun nasi wa nisyan innal ilma wad dina al amali bihlal jadali wal mira'i bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Puji serta syukur kita sama-sama panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pagi hari yang ke-25 ya. Alhamdulillah, menjelang akhir bulan Ramadan, menjelang Ramadan pamit di hadapan kita, Allah masih takdirkan kita untuk sama-sama hadir ya, baik secara online maupun secara offline di Pondok Pesantren An-Nur ya, Kaum Gading, Kecamatan Pamijahan, Kabupaten Bogor ya. Mudah-mudahan ya, sahabat An-Nur dimanapun berada, kemudian kita semuanya yang hadir, sadayana, damang sadayana, semoga Allah lindungi kita semuanya, terima amal ibadah kita, sholat kita, puasa kita, kemudian segala sesuatu yang kita laksanakan dari amal soleh, mudah-mudahan Allah terima di hadapannya ya. Kemudian segala kesalahan kita, dosa bidosa kurang sadayana, mudah-mudahan sing dihampura Allah Subhanahu wa taala. Ahmadul kiram azani Allah wa iyyakum, para kiai, para ustaz, para tokoh masyarakat baik yang hadir maupun yang menyaksikan tayangan ini, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid Jami An-Nur yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita harus tertarik, bahkan ya, kita wajib mengikuti seperti apa yang telah kita bahas, bagaimana seorang nabi diutus oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kekuatan iman, kekokohan yang luar biasa ya, diuji dengan berbagai ujian ya, yang sengaja kompromi ya, minta izin iblis untuk mencoba menguji hamba Allah, utusan Allah yang bernama Ayub alaihi salam ya. Kemudian diuji dengan berbagai cobaan, rintangan, bahkan hampir pembunuhan karena sakit yang luar biasa ya. Kalau saja Allah tidak kalau Allah saja mengizinkan untuk meninggal, kayaknya ya sakit seperti itu sudah tidak ada harapan untuk hidup lagi. Karena ini adalah sebuah ujian, walaupun penyakitnya yang begitu parah ya, tapi Allah belum mengizinkan untuk wafat. Ayub masih hidup ya, walaupun penyakitnya yang
begitu luar biasa, bukan komplikasi lagi. Badannya seluruhnya, anggota badan semuanya sakit kecuali hati dan lisan saja yang masih tidak terkena penyakitnya. Oleh karenanya ini pelajaran besar bagi kita, ya, bagi pelajaran besar yang pertama yang bisa kita ambil. Pelajaran besar yang pertama yang bisa kita ambil adalah bahwa aktivitas seorang nabi adalah aktivitas dakwah. Aktivitas seorang nabi adalah aktivitas dakwah, aktivitas perjuangan penegakan ajaran Allah Subhanahu wa taala yang disebut dengan al-Islam ini. Maka pelajaran yang bisa kita ambil, yang bisa kita laksanakan dan kita contoh di hari ini adalah kita sebagai seorang muslim kalau ingin mendapatkan kemuliaan, kalau ingin mendapatkan kehormatan, kemuliaan, derajat yang tinggi bersama para nabi, bersama Rasulullah SAW, bersama para sahabat-sahabat Rasulullah SAW, maka tidak ada lagi aktivitas yang harus kita tempuh kecuali aktivitas dakwah seperti yang para nabi lakukan. Menyebarkan Islam, memperjuangkan Islam, kita menjadi pejuang Islam sampai ajaran Islam ini tegak di muka bumi ini. Bukan hanya di Indonesia, tapi di seluruh dunia. Karena dunia ini semuanya milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Milik Allah bukan hanya Indonesia. Malaysia juga milik Allah. Brunei milik Allah. Saudi Arabia milik Allah. Mesir, Yordan, Palestina, negeri-negeri seluruh kaum muslimin, bahkan seluruh dunia, ini semuanya milik Allah. Maka syariat Islam, aturan Allah, hukum-hukum Allah harus tegak di muka bumi yang menjadi milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Ahbabul kiram, dalam kesempatan yang singkat ini Al-Fakir ingin menegaskan firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surat An-Nisa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yuti'illaha wa rasulahu fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin was-syuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sok diawas kurang dina doa kamilin. Sok dibaca antara doa kamilina. Sok nuhun tu amin lagi boro-boro adenge nya nu maca doa eleh kudu amin. Sehingga nu maca doa maca naon teu kadenge eleh ku amin. Padahal eta nu dibaca ieu ya. Minan nabiyyin was-siddiqin was-syuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalika fadlun minallahi wa kafa billahi alima. Ini doa ngalongi di bulan Ramadan nu disebut amin panjang cek udah aya geus amin panjang dah. Tinggal tilu deui 20 rakaat khalifah keempat al-khalifatur rabi' li sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah
ونفعنا بعلومه في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. Sekarang baca doa kamilin. Potali mana? Itu tuh milali kamu. Bisa Android itu bisa. Android itu bisa. yang buat Ngayong kene wae. Kita beri. Imam itu kabari. Itu kabari cenah. Ancang kene wae. kan nggak bisa dirubah. Tuh. Usul tadi deh. Coba gancang ke ibadah karena yang buka barokan. Aki-aki mah pakai tropeng ya. Ya baju mana betul. Lalocotan. Beres taraweh lalocotan. Ya. Intinya setiap taraweh ya beres sholat taraweh ya menjelang sholat witir ini kita angkat doa supaya masuk ya dalam surga nanti bersama para nabi, supaya nanti di surganya bersama para siddiqin, bersama Rasulullah sallallahu alaihi satu surga bertetangga dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, bertetangga dengan Abu Bakar Siddiq wasyuhada, bertetangga dengan Hamzah paman Rasulullah sebagai sayyidus syuhada ya, Hamzah bin Abdul Muttalib. Kemudian juga para ulama as-salihin, semua orang-orang saleh ya, kita ingin bertetangga dengan mereka, masuk surga bersama mereka. Setuju? Doa anak itu tak hoyong teh ingin masuk surga bareng Kanjeng Rasul. Kata di sini wahasuna ulaika rafiqa, tidak ada teman dekat yang terbaik ya, tidak ada teman dekat nanti di akhirat yang kita banggakan, yang kita harapkan ya. Tidak ada teman yang bisa menyelamatkan kecuali ini nih, minan nabiyyin wasiddiqin wassuhada wassalihin. Tidak ada di akhirat yang bisa memberikan pertolongan, tidak ada di akhirat yang bisa kita andalkan untuk menyelamatkan nasib kita. Tidak ada yang bisa memberikan syafaat kecuali para nabi, para siddiqin, para suhada, para sholihin. Kita nu kemarin neangan Mbah RT tak. Jan, kawan Jan. Aduh, aman dah bawa tulang anak. Rek hadir kuliah subuh bangun itu. Ya. Namun kamari nuli serang onaman ya. Jadi ayo nama ya. Urang teh jadi gitu, jadi simsieun bisa bangun saya jadi korbannya. Saya jadi korban berikutnya apa ya? Anak banget ya. Gitu lah. Ya. Hanya perlu ditekankan. Jadi ayah, bunda, jamaah sekalian, sahabat An-Nur yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau ditanya mau enggak kita masuk surga bersama para nabi, para siddiqin, para syuhada, para sholihin? Mau? Ini cita-cita kita bersama, betul? Apa
yang harus kita lakukan supaya kita masuk surga bersama Nabi. Itu budak tanya. Apa yang harus kita lakukan supaya kita masuk surga bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Di sini di awal syaratnya setelah beriman cuma satu. Setelah beriman, alhamdulillah kita sudah beriman. Setelah beriman, syarat berikutnya supaya kita masuk surga bersama Kanjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah ayat awal. Di awalnya ini begini: wa may yuti'illaha war rasulah. Siapapun di antara kita yang ingin, yang bisa melakukan ketaatan kepada Allah dan ketaatan kepada Rasul dengan melaksanakan syariat Islam secara kafah. Ya, kalau belum melaksanakan syariat Islam secara kafah berarti kita wajib menjadi pejuang Islam secara kafah. Kalau ingin menjadi masuk surga bersama para nabi dan rasul. Wa may yuti'illah, siapapun di antara kita yang taat kepada Allah, taat kepada Rasul, taat kepada Allah dengan melaksanakan Al-Quran dan seluruh isinya, yaitu syariat Islam, hukum-hukumnya dan sebagainya. Taat kepada Rasul sama, melaksanakan hadis-hadis yang disampaikan oleh Rasulullah SAW yang isinya juga syariat Islam, karena sumber hukum Islam ini adalah yang pertama Al-Quran, yang kedua hadis baginda Rasulullah SAW, yang ketiga ijma' sahabat Rasul. Ijma'nya ijma' ulama yang paling ulama, yaitu sahabat Rasulullah SAW. Yang keempat sumber hukum dari syariat Islam yang adalah qiyas syar'i, ya, atau disebut dengan kias, ya, tapi kiasnya kias syar'i yang tidak melenceng, ya, yang sesuai, yang sejalan dengan dalil syariat Islam secara kafah. Ahbabnal kiram, azani Allah wa iyyakum. Ya, inilah syariat Islam. Ketika kita laksanakan, ketika kita perjuangkan, kita komitmen menjadi pejuang Islam kafah, maka janji Allah Subhanahu wa taala, siapapun di antara kita yang menjadi pejuangnya, jangan khawatir nasib kita di akhirat akan dimasukkan ke dalam surga bersama Kanjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat yang lain. Masya Allah, ya, tabarakallah, masya Allah, tabarakallah. Ayah, bunda, jangan kalah dengan binatang. Jangan kalah dengan binatang. Binatang dibuktikan oleh Allah ketika menjadi pejuang Islam, pembela Islam, bersama para nabi, bersama para wali, bersama Rasulullah SAW. Binatang pun masuk surga bersama Rasul. Saya enggak? Binatang yang orang muliaan saha? Anjing yang orang muliaan saha? Nah, anjing boga akal teh? Henteu. Urang boga akal. Masya Allah. Maka rugi kalau binatang masuk surga, kita yang punya akal henteu. Aduh, Pak. Kasep cek anjing teh ya. Kasep Pak RW cek anjing ya. Ya, kasep ya teka surga. Aing jadi anjing najis. Ke surga. Anjing mana masuk ke surga? Anjing ashabul kahfi. Kunaon eta anjing ashabul kahfi masuk surga? Kenapa anjing ashabul kahfi masuk surga? Kenapa? Karena anjing itu, ya,
menemani, membela ulama yang memperjuangkan Islam, yang di zaman itu ya, ulama tersebut dikejar-kejar karena punya pemimpin kafir yang sadis, zalim, yang akan membunuh para ulama tadi. Akhirnya ulama tadi menyelamatkan diri masuk gua untuk membawa keimanannya, karena tidak aman lagi, intelnya di mana-mana, tentaranya ngepung, mau dibantai, mau dibunuh. Sementara yang menjadi utusan Allah mempertahankan agama Allah itu hanya orang tadi. Jadi kalau 7 orang, ada yang menyatakan 7, ada yang menyatakan 8 orang Ashabul Kahfi itu dibantai, maka ajaran Islam tidak akan nyampe kepada kita. Coba, lamun eta nasibna di paehan. Paeh berarti geus agama Allah bareng. Maka ku Allah disalametkeun. Ashabul Kahfi diasupkeun ya, karena gua diselamatkan di tengah gunung, di atas gunung. Aya gua diselamatkan, disarekeun 350 tahun. Sare unggul 300. Nah jadi disalamatkeun ku aja. Ketemponan nunutan sih ya. 500 apa 300? 350 tahun. Sare, tapi perasaan manehna perasaan sapeting akan napi setengah poe akan napi sapoe. Yauman au ba'da yaum. Sapoe akan napi setengah poe. Padahal 350 tahun. Dari mana ketahuannya bahwa tidurnya 350 tahun? Tujuan teh hudang. Manehna ge aneh, kunaon anjing geus tinggal tulang ieu. Bahkan geus rata jeung tanah dipencet ge tulangna kitu teh. Bagi geus hipu. Udah nu tadina dipake kabur, udahna geus eueuh dicangcang teu diparaban. Manehna sare ka sarean. Dileupaskeun teu paeh udahna. Mestuh kaca rupana tinggal ngomong ngeureun dinya ya. Udang RW ya, tujuan blusik molor bae ya. Ayo geura meuli dahareuna tuh lapar ya. Ayo keur sare mah 350 tahun teu ngarasa lapar, ayo udang mah lapar, beli sebelah atuh. Oh sebelah kali mah oi. Memang sebelah kerasa ibu-ibu. Sebelah suha, sebelah suha. Ya. Padahal ceker doang udah dagingan. Keranusan meh ibu-ibu nu kitu ge. Ya. Jadi pas ngahudangkeun disuruh beli makanan. Turun di gunung di guha, bajuna bagus, teu soek teu naon, anu dipake kumanehna mah. Ya. Barang ka warung itu dibeli, roti beasnya, masa segala macam pokokna mah. Japuh, meureunna daging, meureunnya naon segala macam tahu tempe. Dikumpulkan semuanya, bahkan waktu kabur tengok pancina dibeli ya, kastrol dimasak di situ di guha. Barang dihitung ku tukang eta seberapa 500.000 rupiah. Aing ngasongkeun 500.000 boga duitna nang sapera 5 talen. Duit talen kene bengol kene ya
barang diasongkeun barang tukang warung ieu mah geus duit teu laku duit iraha ieu mah duit zaman pemimpin anu zolim ya duit zaman pemimpin siapa pemimpin zolim diurang ya zaman Firaun lah zaman ieu mah zaman pemimpin Firaun ieu nu baheula anu teu satuju nerapkeun syariat Islam. Bahkan para pejuang Islam dikejar-kejar rek di paehan. Ieu duitna ieu mah zaman Barreto geus ganti para pemimpin barang kali boa geus ganti presiden sabaraha kali boa ieu 250 tahun dia kira-kira berapa kali presiden kurang wae karak merdeka 79 tahun geus sabaraha kali ganti presiden mungkin 250 tahun kira-kira berapa kali presiden ganti ujung kali tak ingat-ingat pokok abah nu di mana ieu abah teh ngimpi apa kumaha ieu teh abah teh waras henteu kunaon di iya mayar make duit baheula kene ayeuna mah duitna geus warna beureum bah nol nabi releng ieu macan aya nolan 5 sen jeung strip dong itu hiji berarti mana marana saperak zaman baheula mah cek si abah teh ieu saperak Barreto mah meunang kebo 10 boleh kebo 10 meunang kebo ayeuna 1.000 rupiah meunang naon cilok hiji Barreto mah saperak meunang kebo 10 lamun 1.000 perak cilok seberapa ratus 1.000 kebo 10.000 10.000 kebo waduh akhirnya 1.000 rupiah jadi menang permen cilok ya Allah eta nyelametkeun agama Allah tuh kalau ingin menyelamatkan agama pan agama teh tergantung aya dina jelema ulama lamun ulama maot agama ge di bawa ilmu agama di bawa maka ku Allah teu dimaotkeun disarekeun doang 350 tahun untuk menyelamatkan agama Islam ulang. Hartos teh. Tak anjing, balik anjing ya. Tuh, mereka duit tak. Alhamdulillah. Dirobila THR turun cair. Ngirim incunya. Alhamdulillah, alamin ya. Jadi si anjing itu ternyata menjadi pembela ya, yang memperjuangkan agama Islam. Akhirnya anjing asup. Tuh, Allah ingin mengatakan kepada kita, jangankan kalian kalau mau jadi pejuang Islam, anjing yang najis. Kalau menjadi pejuang Islam, maka anjing yang najis itu Allah akan sucikan ketika masuk surga. Karena yang masuk surga hanya orang-orang suci doang. Masuk jelema nu kotor kudu sama pas surga mah kudu diseuseuh heula. Jadi umat Islam aya loba kotoran nama lamokot ku dosa kudu diseuseuh heula kana neraka. Aya sabaraha binatang masuk ke surga? Pinteran ibu-ibu lah.
jeung bapak-bapak ya. Ada minum ada yang kena ibu. Ibu mah rada minang getol. Lain rada minang getol gitu. Bisaan ngomong rada minang cenah. Mau menyebutkan getol ka ibu-ibu. Aya 10 binatang anu diasukeun ku Allah ka surga. Padahal dina ayat lain Allah mengatakan walaqad dzarra'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins ya lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'am bal hum adall. Ku aing geus disiapkeun neraka jahanam mah golak panas ngeri neraka jahanam teh disiapkeun pikeun sa pikeun lolobana manusia nu bakal jadi suluhna manusia jeung jin nu bakal jadi suluh neraka manusia anu kumaha jin anu kumaha lahum qulubun boga hate boga akal tapi akalna teu daek di pikiran kana kebenaran hatena teu daek narima syariat Islam malah nolak kana hukum-hukum Allah berani mengatakan oh hukum Allah mah teu deui naon ngaranna teu layak diterapkeun di negara ayeuna mah eta mah baheula ya Allah. Syariat Islam keras, syariat Islam sadis, berani mengatakan kepada Al-Quran seperti itu. Siap, orang agama Islam apa lain? Ya Allah, dikasih akal, dikasih hati, lahum la yafqahuna biha, paham karena syariat Islam, malah menjauhan, malah para pejuang Islam majebean. Ngalelewa, ngagogoreng, lain ngadukung, lain berbareng-bareng berjamaah untuk memperjuangkan Islam. Ya, boga mata tapi pura-pura tenempok, boga celi tapi mau ngadenge perjuangan ini. Ya, lahum a'yunun la yubsiruna biha, la wa adhanun la yasma'una biha. Maka cek Allah jelema nu kitu kal an'am seperti binatang ternak balhum adall bahkan lebih sesat tibatan binatang. Allah dina ayat ieu mah seperti binatang tapi binatang oge anu taat patuh ka Allah mah anu memperjuangkeun syariat Islam mah ku Allah binatang nu najis ge diasupkeun ka surga. Ayat 10 hiji untana Nabi Ibrahim, 2 embekna Nabi Ismail anu keur dipencit nu jadi syariatnya Idul Kurban lamun urang Idul Adha. Nu katilu untana Nabi Soleh, 4 nya laukna Nabi Yunus lauk nun anu dina ayat Quran geuning wasbir li hukmika sabar anjeun dina ngalaksanakeun hukum Allah hukmi rabbika hukum pangeran anjeun wasbir li hukmi rabbika untuk melaksanakan hukum Allah wala takun kasahibil hud ulah nyontok sahibil hud seperti Nabi Yunus anu ya melari tina medan dakwah punung ku sebab jamaahna kaumna tu ngadenge kitu kieu walakah mereka maehan ka Nabi Yunus di papagahan teh lebih galakan nu dipagahan daripada nu gahan akhirna cek Nabi Yunus Gusti capek Gusti geus lah bosen lah burang putih, mandenge, ya. Akhirnya Nabi Yunus punung, air punung, kaawut, punung,
ikan eta volumenya nya. Jadi pas naik perahu naik kapal laut eta lautna aya ombak gede muatanana leuwih teuing. Maka diundi wayahna yo muatan over capacity ini harus dikurangan muatanana. Saha nu kudu dipikeun diundi. Keluar Yunus deui. Nus mana Nus? Ya, nu kudu puncak. Ke laut puncak. Wis keol kali deui do. Wocok deui. Ya, barang keluar Yunus deui wae. Babe diceuk Nabi Yunus. Pan ieu aing deui. Aing orek Allah nyamun eta akibat dakwah gunung kurang sahabat akhirna dibabetkeun dari kocok keluarna Yunus deui babetkeun ka laut dicaplok ku salametkeun dicaplok ge lain dina utusan Allah atuh nya. Jadi utusan Allah disalametkeun ku laut nu eta asup ka surga. Sebab ngabela perjuangan dakwah Nabi Yunus alaihi berapa tadi? Itu bisa ngitung dah. Opat. Wa baqaratu Musa. Sapina Nabi Musa. Mau diceritakan hiji-hiji moal geus sih. Wa himarul Uzair. Himarna Nabi Uzair. Wa namlatus Sulaiman. Semutna Nabi Sulaiman. Anu pas pasukan Nabi Sulaiman rek liwat cuk semut. Ya. Woi pasukan asup kalian, gua si katincak pasukan Nabi Sulaiman. Sulaiman seurik we. Lain kos mama gufron mau bisa ngomong jeung semut. Makoli. Ya. Makoli mah eta brokoli. Engkol sayuran ya. Jadi semutnya Nabi yang bisa ngobrol dengan Nabi Sulaiman itu akan termasuk binatang yang masuk surga. Wa hudhud Bilqis. Hudhudna nu ngabejaan Ratu Bilqis. Ngabejaan Nabi Sulaiman. Ya. Jadi intel. Jaman baheula mah intelna manu kita coba tempukeun ka itu. Eta si Ratu Bilqis begitu mimitina laporan ka Nabi Sulaiman, bos, aya Ratu Gulis. Jadi ratu, raja, ratu. Ya. Intinya ngomong aku mah. Sekarang beok, semua beok. Hudud kumaha? Lain manuk eta teh sok ngakolan tok gitu calandi. Kalau terus dunia awal, ya jadi manuk hudud teh manuk calandi cenah di udang mah. Ya, sakali kitu dina lobang angin istana Nabi Sulaiman ngabejaan di ditu aya Ratu Bilqis. Laju dititah deui ku Nabi Sulaiman coba perhatikeun ka ditu. Ya hiji sok nyembah naon eta jelema ratu teh. Mere laporan deui, ya gulis-gulis buhar teu nyembah Allah, nyembahna kana seuneu. Yo. Nya Arab di dakwahan kiriman Sulaiman ngirim surat Nabi Sulaiman, innahu min Sulaiman innahu bismillahirrahmanirrahim ala ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Angku budak maramai puasaan jadi pelet iya ulahnya sekolah kurang mau gitu udah ya kayak mereka ini udah lumayan
Udah, nah cemen, tawani. Ya, jadi dikirim surat, disimpan, diberek, dibikin ke burung hudhud anu bikin apa itu, ya. Jadi hebat ieu manuk lain ngabantuan dakwah Nabi Sulaiman maka burung hudhud ge ka surga. Naon deui salianti hudhudna Bilqis wa qalbu ashabul kahfi anjing ashabul kurang dibahas. Anjing najis teh? Haram bari najis. Tapi di dia mah di papangku ya Allah. Bejana tuh bah. Abah mah ai ku Pak Haji ke bisi ngambek. Bagi Pak Haji lamun diajakan ngambek itu Pak Haji masuk ngambek deui. Nah, itu norek liwat ge sieun ya. Disebut ngajagaan da leungit memeriksa kanang ngabejan-bejan aja. Disebut ngajagaan henteu nya. Lamun kitu ona mana aya gaweena. Nya lamun anu rek maling embe bakalak nya misalna mudag kana maling. Nya dididik ngarti. Nah, entah itu mah, ieu mah pandeung, ningali waktuna leungit mah embe meni sambilan sakali leungit. Karunya nu boga mah ceurik we. Ai anjing mah atuh keuteuh we najis, nya. Jadi anjingna ashabul kahfi mah ngajagaan ulama anu ngabela hayang nerapkeun hukum Islam. Maka anjing ashabul kahfi nomor kasabaraha 10 samilan heula samilan binatang anu bakal lebet ka surga. Yang terakhir yang ke-10 burokna Nabi Muhammad. Buruk pangabantuan ka Kangjeng Nabi nalika Isra Mi'raj nya. Nalika Rasulullah menang kewajiban salat 5 waktu anu tadina 50 waktu eta nalika Isra jeung Mi'raj buruk dianggek ku Kangjeng Rasul jadi kendaraan Kangjeng Rasulullah. Maka buruk Kangjeng Rasul walaupun binatang karena membantu dakwah baginda Rasulullah SAW, dia buruk tersebut termasuk binatang yang istimewa akan masuk bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita manusia yang sempurna, sudah ganteng, sudah cantik, ya. Punya akal, parasnya luar biasa, ya, soleh insya Allah. Jangan sampai kalah sama anjing ashabul kahfi. Rugi kalau kita sudah dikasih kesempurnaan oleh Allah, harta banyak, ya, kemudian sehat, umur panjang, ganteng, gelis, masya Allah. Tapi di akhirat masuk neraka kalah sama anjing. Nauzubillah, subhanallah. Oleh karenanya, mari kita niatkan dari mulai hari ini, jadilah pejuang Islam, ya, bergabung bersama orang-orang yang mencintai Islam, yang berniat mengatur dunia ini dengan syariat Islam secara kafah. Maka insya Allah jaminannya, ya, jangankan kita manusia yang dimuliakan oleh Allah, ya, binatang saja yang najis, yang haram dimakan, tapi ketika menjadi pejuang Islam, pembela Islam, maka dia akan naik derajatnya sama bahkan lebih mulia dari manusia yang tidak masuk surga. Manusia aya nu kana neraka? Aya binatang aya nu kana neraka teh?
Binatang mah jadi taneuh di akhirat teh nu sanes mah anu teu jadi taneuh teh nu 10 tadi. Ieu mah moal dijadikeun taneuh tapi lebet ka surga. Jelema nu kana neraka loba teu? Berarti leuwih hina tibatan anjing. Benar? Unglek we. Lain unglek nunutan apa ngarti ya teh? Sebagian Nunutan teu ngarti ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Punya eleh ku anjing ashabul kahfi. Benar tak? Siap menjadi pejuang Islam? Siap. Siap ke surga siap? Siap. Masya Allah. Ya. Alhamdulillah. Ala hadhihi ni'am salih ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa ali baitil kiram syai'ul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yu'abbi wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Afdal salawat wa syaraful makhluqat bi yadi anwa'il rizqi wal futuhat wal ghanimat ya basidal ladzi yabsutu rizqa liman yasha' bi ghairi hisab sut alaina ya Allah rizqan halalan thayyiban katsiran wasi'an mubarakan bi. Mudah-mudahan jamaah sadaya nasi dibarokahkeun rezekina ku Allah subhanahu. Ya basidal ladzi yabsutu rizqa liman yasha' bi ghairi hisab sut alaina wa ala man ahsana ilaina wa ala man anfaqa ala ma'hadina rizqan halalan thayyiban katsiran wasi'an mubarakan bih min kulli jihadin min khazaini ghaibika bi ghairi minnati makhluqa bimahdi fadlika wa karamika bi ghairi hisab ibni bihi ma'hadina wa buyutina wa masjidina majlisina wasil bihi ila Makkatal Mukarramah Madinatul Munawwarah hajj wa umrah waqdi bihi dinina wa dunyana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nashhadu annaka antallah la ilaha illa antal ahadus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Natawajjahu wa natawassal ilaika bi nabiyyika nabiy rahmah nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya sayyidi ya Rasulullah assalamu alayka ya habiballah assalamu alayka ya nabiy Allah assalamu alayka ya habibi ya sayyidi ya Rasulullah. Atawajjah bika ila rabbina an tuqda hajati wa hajatina. Maka sebutkan hajatna masing-masing, insyaallah dikabul ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab doa orang kahiji doa seueuran saurang Rasul 40 jalmi kompel di hiji tempat tulina doa, maka salah sahiji tinu 40 doana bakal diijabah ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nu kaduana urang keur ngalaksanakeun kuliah subuh di bulan Ramadan keur puasa nya, maka cek Kanjeng Rasul sahaja ngadoa nalika keur puasa maka doana diijabah ku Allah subhanahu wa ta'ala. Katiluna urang keur aya di lebet masjid nya di tempat suci di rumahna Allah,
piraku urang nyuhunkeun ka Allah di imah Allah doa urang teu diijabah. Ya, sing yakin bahwa doa-doa urang paminta urang sadaya diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Iqdi hajati ya sayyidi ya Rasulullah, natawajjah wa natawassal bika ila rabbina an tuqda hajati wa hajatina. Iqdi hajati ya Allah, iqdi hajatina ya Allah, iqdi hajatina. وقوي إيماننا وحسن أخلاقنا وخير قارنا شر عبدنا واقضي حوائجنا واغفر أموالنا ورزاقنا واغفر أموالنا ورزاقنا واغفر أموالنا ورزاقنا واختم بالصالحات أعمالنا لحسن الخاتمة واختم بالصالحات أعمالنا لحسن الخاتمة واشفي مرضانا يا الله berikan ulama minat dunia sebutkan nabiina keluarga orang sadayana beri kedatangan sebutkan putra putri orang sadayana yang mudah-mudahan dijatuhkan putra putri yang saleh-salehah panjang umur sehat walafiat barokah rezeki sadayana incu urang kitu kene utus ngagaduhan incu sadayana mudah-mudahan sing dijaga diraksa Allah Subhanahu wa taala dengan perlindungan serta ampunan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tadarru'ana wa takhussu'ana wa taqsirana ya Allah. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna wa nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min syarrika wa nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbika subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika laka astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.